friend, and you can see me again. Kali ini aku akan mainkan sebuah game yang berjudul Cat Mario. Ini merupakan game Super Mario Bros. Cuman dia dibuat seperti cat, atau versi ngeselinnya bisa dibilang. Ini juga game ini pernah dimainkan oleh YouTuber juga sih, kayak misalnya Reza Arab Octavian dan YouTuber lainnya seperti Miao Auk juga pernah mainkan ini. Jadi aku pun juga mau mencoba game Cat Mario ini. Katanya sih ini gamenya seru dan ngeselin juga memang. Mudah-mudahan nggak sampai emosi ya. Langsung saja kita mainkan game Cat Mario 2. Oke, bismillah. Level 1. Cat. Oke, di sini ada kucing kecil yang sangat manis. Kita lompat jam. Oh, ini pasti ke atas dan salah. Kurang jumpnya kurang bagus. Oke, I'm sorry. Oke, bisa kita lakukan lagi. 1 2, iya, lompat. Tidak. Sorry. Oke, bisa. 3 nyawa. Oke, kita lompat dan itu ada balon. Bukan, berarti nggak ke situ. Oke. Good juga yang main game ini ya. Lompat ya. Balik kemari dan itu ngapain dia di sana? Oke, berarti harus lompat cepat dan jangan sampai dia ke bawah. Oke. Paham. Lompat. Aduh, lambat mati kita ya, mati. Pasti mati. Nggak boleh lambat. Ini nggak boleh lambat. Oke. Jam. Ayo. Ya. Oke, berhasil. Lagi lompat. Aku pencet. Oke, nggak boleh. Harus fokus dia. 4. Yap. Ya, bisa. Oke. Bismillah. Lompat, jumping. We did it. Sekarang kita berjalan dengan santai. What? Itu tadi enggak. Oke. Kita sekarang udah tahu harus jumping lagi. Setelah masuknya harus jumping lagi. Oke. Fine. Lompat cepat. Yap. Oke, bisa. Hampir saja. Sini harus jumping yang tinggi. Oke, bisa. Ayo lagi. Ayo Cat, kamu bisa Cat. Kamu bisa seperti apa yang kamu mau Cat. Ayo bisa Cat. Ayo. Kalian jatuh loh. Oke, masih bisa. Lanjut. Bismillah. Kayaknya ini ada prasangka buruk, tapi kayaknya harus lompat. Kalau firasat kita lompat ya. Betul kan? Betul. Hampir aja lagi. Oke. Jalan santai. Itu goyang guys. Mana nih? Oke. Anggap aja nggak ada halangan. Tapi kayaknya ada sesuatu. Oke, kita bikin manuver. Hampir. Jebakan yang sangat bagus. Hampir. Waduh. Jalan. Oke, kipi. Aduh, lucu kali kamu kucing. Dia jebakannya, ada jebakannya. Oke, bisa. Hampir enggak, belum emosi mainnya. Ayo pelan. Yap. Oke, Oke, ayo bisa. Kita bisa, miau. Kucing manis. Lompat. Alelele, lompat. Tuh, tadi sini kita harus pelan-pelan. Dan lompat lagi. Ini tadi ada jebakan kita manuver. Yes, berhasil. Jalan terus. Ini kita harus cepat melangkah. Jurus 1000 lari. Oke, bagus. Dapat koin. Entah apa guna koinnya. Kemarin aku juga ada kawan main ini, temennya main juga. Kayaknya di sini nih
Aku mengerti ke sini. Oke, kita harus lompat kemari dan kita jumping ke kiri. Berhasil. We did it again. Dan lompat jauh. Kurang jauh lompatnya. Oke, belum emosi. Masih bisa ditahan. Kita nggak boleh emosi. Main kita harus sabar. Piak. Sabar. Jumping. Ala greget. Ayo kucing manis. Kita harus finishkan game ngeselin ini dan lompat lagi kita sedikit manuver di sini. Kejauhan manuvernya. Ayo ulangi lagi. Lompat, jangan lama-lama, lompat lagi manuvernya. Sorry. Oke, lompat lagi, lompat yang ayo, come on. Lompat. Hampir, ayo. Fokus. Lompat, jumping. Oke. Kita harus berhati-hati lagi. Berhati-hatilah. Jeng. Jumping. Manuver di sini harus berpandi-pandi. Nggak kena, bro. Nggak kena. Lagi. Lari. Kurang bagus. Harus banyak latihan lari kau, kucing manis. Jangan kau tidur aja, ketimpa lagi. Ayo, semangatlah. Bagus. Iya. Oke, jumping. Yes, berhasil. Up, manuver. Jangan lupa manuver. Ayolah, masa mati-mati aja sih. Sangat bisa dapat game kayak gini nih. Ini game nggak susah loh. Game gampang nih. Gampang sekali loh gamenya. Ayo. Dari sini kita perlahan-lahan dan jumping. Sedikit manuver di sini. Soalnya kalau kita latih nggak bakal mungkin bisa. Ayo, bisa. Yes. Hati-hati di sini. Lari yang kencang. Kelewatan. Larinya kelewatan. Bisa lagi. Oke. Salah, oke. Ayo lagi. Nggak fokus. Ayo, lompat, jumping baby, jumping baby, something give me like this. Nggak ke situ, jumping lagi. Memang atlet lompat juga ini kucingnya ini ya, dari dulu, dari lahir kan suka lompat kerasa dia. Kita selalu berdiri di sini dan lari. Oke. Lari. Gak kena, bro. Di sini kita harus lompat. Aku tadi udah main ini 3-5 sampai yang menit sih. Tadi harus lompat kayaknya. Lompat. Ulangi lagi. Aduh. Lompat. Jump. Oke, bisa. Kita pasti bisa, harus bisa lah. Apaan kayak gini kok nggak bisa. Lompat, dan lompat lagi. Ya nggak kena. Lompat, lari. Oke, lari. Gitu lah, ceng. Kasih makan kok harus nurut sama yang punya. Lompat. Di sini nih, ini agak susah sekali. Bisa, bro, bisa. Ini aku tahu teka-teki yang sangat. Teka-teki yang mudah sekali. Udah mau. Capeknya diriku.
Ayolah, ayolah, semangat kakak. Ayo lompat, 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 lompat. Oke, bagus. Jumping again lagi. Manuver, sedikit manuver di sana. Ayolah kucing manis yang susah. Kucing apa musang? Oh ya, cat ya. Namanya juga cat. Lari. Oke, bagus. Oke. Nggak bisa-bisa loh. Ayolah. Ayo bisa lah, ayo bisa lah, ayo bisa lah, ayolah bisa. Kita harus bisa. Ayo main bersama Cat Mario. Oke. Aduh, dari sini-sini aja pun matinya. Susah banget nih game. Apa yang harus aku lakukan? 21 kali mati loh. Susah sekali ininya. 22 kali mati loh. Shit. Oke lah, sampai sini aja kayaknya game Cat Mario. Soalnya ini susah banget. Dari tadi main nggak. Tapi tadi udah mau game loh. Oke, makasih yang udah nonton buat game ini. Mungkin besok atau lusa akan mainkan game ini lagi sampai finish. Soalnya nggak mau sampai emosi sih main ini. Oke, thank you for watching and see you to next video. Bye.